Дзӕуджыхъӕуккаг Максим Фадеев ӕмӕ София Калиниченко 10 азы тӕхынц кафты базыртыл. Иумӕ та кафынц фондз азы. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, фӕлӕ ӕппӕтадӕмон ерысты фыццаг хатт архайдтой. Кафджыты ерысты уыдысты Гуырдзыстоны. Архайдтой дзы 44 кафӕг бӕстӕтӕй. Хуыздӕртыл дзы банымадтой не мбӕстӕгты. Аив вальс, уарзондзинад ӕргомгӕнӕн испайнаг пасадобль, романтикон ӕмӕ туг чи змӕлын кӕны, уыцы румба. Ацы аив спортивон кӕфтыты ерысты архайджытӕ сфӕлдыстадон тохы бацыдысты ӕмӕ сӕ курдиатӕй барухс кодтой адӕмы ӕмӕ жюрийы зӕрдӕтӕ. Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕрттӕ дзы нымад ӕрцыдысты хуыздӕртыл, радтой сын сызгъӕрин майдантӕ. Максим Фадеев ӕмӕ София Калинченко иумӕ фондз азы кафынц, кӕрӕдзи ӕнӕныхасӕй дӕр ӕмбарынц. Тынг ӕнувыд кӕй сты, уый сын баххуыс кодта ерысы сӕхи иттӕг хорз равдисын. Кафӕн фӕз рӕсугъд ӕмӕ ӕнаипп кафт акодтой. Цымыдисаг та уымӕй уыдысты ӕмӕ баиу кодтой ныры хореографи ӕмӕ классикон кӕфтытӕ. Тынг бирӕ ӕнкъарӕнтӕ мӕм фӕзынд ацы ерысты. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм фыццаг бынат кӕй бацахсдзыстӕм, ууыл. Стыр ӕххуыс нын уыд нӕ командӕ. Нӕхиуыл разӕгъгӕ нӕ зӕрдӕ дардтам. Уыимӕ ма бирӕ рӕстӕг кӕй кафӕм, уый дӕр нын ӕххуыс уыд. Кафджыты ерысты бацархайдтой дыууын цыппар бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Се хсӕн хуыздӕртӕ суӕвын ӕнцон нӕу, ӕмӕ уӕлдай бузныг сты сӕ ахуыргӕнджытӕй. Элинӕ Калинченко кӕфтыты сусӕгдзинӕдтӕ сывӕллӕттӕн цыппар азы дӕргъы ӕргом кӕны. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ерыстӕм сӕхи дыууӕ мӕйы цӕттӕ кодтой ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ, сӕ размӕ вӕрд хӕс фагӕй фылдӕр баххӕст кодтой. Фӕлӕ Элинӕ Калинченкомӕ фӕзынд ног бӕллиц, ныр та йӕ фӕнды йӕ хъомылгӕнинӕгты дунеон ерыстӕм бацӕттӕ кӕнын. Се нтыстдзинӕдтӕй зӕрдӕ райы. Мӕ хъомылгӕнинӕгты цӕттӕдзинад хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Куыд мӕ бон у, афтӕ сын ӕххуыс кӕнын, исты сӕ куы фӕхъӕуы, уӕд. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ кӕрӕдзийы нӕ фембарынц психологон ӕгъдауӕй. Уымӕй уӕлдай ма къай ӕвзарын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй сӕ асмӕ гӕсгӕ кӕрӕдзиимӕ фидауой, афтӕ дӕр. Уый дӕр зын ссарӕн вӕййы. Бирӕ лӕстӕг хъуыддӕгтӕ ис нӕ дӕсныйады. Ӕххуыс сын кӕны клубы разамонӕг Токматы Денис. Спорты ацы хуыз гыццылӕй нырмӕ дӕр тынг уарзы. Йӕ зӕрдӕйы ахсджиаг бынат ахсы. Уымӕй уӕлдай ма зоны, бӕрзонд къӕпхӕнтӕм дзы куыд ис схизӕн, уыцы сусӕгдзинӕдтӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хъӕуы ритм ӕрцахсын, хореографи банкъарын къӕхты ӕвӕрд. Сӕйрагдӕр та цины ӕнкъарӕнтӕ не мбӕхсын. Ӕппӕт уыцы домӕнтӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кодтой. Ерыстӕм тагъд бацӕттӕ кодтам. Скодтой нын стыр аргъ, турниры уӕлахиз нын ахсджиаг ӕмӕ зынаргъ у, тыхджын кафджытӕ дзы уыд, ӕмӕ семӕ ерыс кӕнын дӕр фӕлтӕрддзинад у. Сывӕллӕттӕм фӕрсырдыгӕй кастӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, разы сӕ дӕн, се ппӕтӕй дӕр. Ахӕм конкурсты рӕстӕг кафджытӕ алцыдӕр хуыздӕр бамбарынц, иннӕтӕм кӕсгӕйӕ сӕ хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ фылдӕр цӕуыл бакусын хъӕуы, уый хуыздӕр банкъарынц. Кафджыты ерыстӕ дих кӕнынц дыууӕ программӕйыл, европӕйаг ӕмӕ латинаг. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 10 кафты. Дзӕуджыхъӕуы кафджыты къай се ппӕты хсӕн дӕр бӕрӕг дардтой. Фидӕны сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног ерыстӕ. Июны кӕрон ацӕудзысты гом ӕппӕтадӕмон турнир «Виват Россия-мӕ». Куыд нӕм кӕсы, афтӕмӕй уым дӕр иннӕтӕй дӕлдӕр не рлӕудзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.